Om Swastiastu. Para pamiarsa sinamian, rumasa angayubagia pisan titiang Ayu Sasmini prasida ngaturang orti maprabá majeng ring Ida Dané. Rahina mangkin, Wrespati wuku Sungsang pinanggal 29 Désémber, warsa 2022. Inggih Ida Dané sinareng sami, orti maprabá sané mangkin kamargiang antuk kisah inspiratif ring yowana sané mayusa 23 puniki. Sukses ngwangun usaha buket lan sukses ring bidang pendidikan. Inggih sané mangkin, aturang titiang orti sajangkepannyané. Semangat lan mandiri, kalih kruna punika patut conto yowana sané inspiratif puniki. Yusa nénten dados alangan antuk dados pangusaha buket. Mayusa 23, ipun sukses ngwangun usaha buket ring Kota Singaraja. Akéhnyané usaha buket ring Kota Singaraja punika patut dados daya tarik sané becik sareng para usahawan muda. Pinaka anggén ngimbuhin pundi-pundi rupiah, rumasuk usaha buket druén Luh Eka Wahyuni. Yowana istri sané mayusa 23 tiban puniki mawasta Luh Eka Wahyuni, embas ring Désa Tajun, mangkin meneng ring Désa Banyuning. Punika taler ipun mangkin dados pangusaha muda sané sampun sukses ring bidang usaha buket hadiah. Usaha druén mawasta Aneka Craft Singaraja puniki kamargiang sekat warsa 2019 sané sampun liwat. Ring warsa 2020 sampun wénten toko di Jalan Dewi Sartika Selatan, Singaraja. Taler, ipun alumni Universitas Pendidikan Ganesha sané mangkin kalanturang pendidikan S2 Administrasi Pendidikan lan dados guru di SMK Kesehatan Surya Medika Singaraja. Wastan titiang Eka, titiang saking Tajun, nanging titiang meneng ring Banyuning. Titiang ngawitin usaha puniki duk warsa 2019, nanging dumun lewat online manten. Sané mangkin ring Juni warsa 2022, wau mrasidayang madué genah iriki ring Jalan Dewi Sartika. Usaha titiang puniki mawasta Aneka Craft, spesial buket miwah gift ring Singaraja. Sané titiang adol riki wénten buket pipis, buket jaja, buket bunga, buket snack miwah sané lianan. Taler iriki wénten frame foto dua dimensi miwah tiga dimensi. Pesenan utawi orderan sané laris pisan punika daweg Hari Guru, wisuda utawi graduation, Hari Ibu miwah hari-hari sané lianan. Mangkin usaha Luh Eka sampun wénten tiga pegawé, lan usahanyané sampun berkembang lan sampun akéh variasi buket. Dados tolih ring media online Instagram, WA miwah FB Aneka Craft Singaraja. Inggih Ida Dané sinareng sami, wantah asapunika orti sané mangkin aturang titiang. Yéning wénten kaiwangan, titiang nunas pangampura, titiang Ayu Sasmini nglungsur mapamit lan puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.